بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی برام بەگۆت بەگۆ دەست پێ کرد بە مالباتا خوا پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام دەما گۆ خودی تەعالا ژێ خواست گۆ داوا خۆ ئێشکارە بکێ هەر داوەێژی کرد گۆ دەست پێ کرد ئاهلێ خۆرە بکێ وأنذر عشيرتك الأقربين. پشتی بێرام ربو خودی تعالی ژێ خواست کو بێجە دعوێ ئێشکارە بکێ و بشکلێکی وەگەت بێعالەنی ئیعلان بکێ. خوي تعالى القرآن بيروزت بجيم فاصدع بما تؤمر به وأعرض عن المشركين. دي بجام دعوة خو إعلان كم ودعوة خو إشكال بكم وجه نما بدأت كسي. بيخبر عليه الصلاة والسلام بشتي جو آيات قرآن بيروز تاكت شو سر چياكي سر مكة هي دي بيجني درام شاخي وچياي الصفعة لكل كم مصنع شو سر سكنيا وباكريا أهل مكة. باكريا أهل مكة هر مالباتكي بنابا وي باكريا يا بني عدي يا بني هاشم يا بني عبد المطلب يا بني يا بني يا بني مخزوم دست بكريم بنابي مالباتا وبدنجي بلند وما يحتاجو كومبونا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دوام مواقفي هذا راسي دري قوي بو إدو إنسان كي جمال باطاوي بيشاوي سكني ش أهلي وين بيشاوي سكني أبو لهب أبي ويا البيشاوي سكني لعريم هناك غيري ويجي أهلي وي ها بيش بيرا سكنين وسرقي وأناكي أبو طالب بو إيه مصنع وقد أهلي بو عشيرة قومي بو إيه بنو هاشم بو تبيشي باكريا كوم بونا ودماغو كوم بونا خير محمد شايا شايا شي بو يتباك بانقاهات كي رابي جوارت بيجيم دبيا قريش ونشد بيجن جو أجوار بيجم اللي بيشت فينا وراها ها سوارن هنا وتخوازن جو إيريش يوبكن ونشد بيجن جو يا محمد أمش تبهوركن جمال جو تجارة ما دروا صار زماني تام ما نديتيا تدروا نكريا. طبعا ده ولا بقال إبرام أرأيتم لو أخبرتكم أن خلف هذا الوادي خيلا ها تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقية؟ ونجم باوركن جو أزبيج مو أزبي والله سوار هنا البشفين والنا وتخازن جو إيريش يوبكن ونجم باوركن. طبعا سيرتها بيخمبر عليه الصلاة والسلام جوجكاية غوبة حتى جو مظن بو بقى بحث الواد دروسي شوي دام ناف أهل مكة دا نافي وينا الصادق الأمين بو قلت له بلي أم اشتبهور بكن أم اشتبهور بكن يبقى قلت تجارة غيري راس قوية مسار زمانتا نديت يعني بيجي جوارد بيجيم فإني رسول الله إليكم أستي خبري خديمة جوارا بريقو إنسانك بأخفي بريقو إنسانك رايا خبيجي بريقو إنسانك قدرك جدر كذب دي سآمينا أبو لهب بيشاي سكني جرد بيجي دست تبشكي تجبو في تشهناك أمكم قرنا تبا لك لهذا جمعتنا. تبزي قال لي برادهني ولا بيب تنافخ كده دام أهلي خد أبو لهب شير قد وقت بجد بالتحمل كر الأمي خو نفا قراند وجفاد أخوة وقت بجد بتأخير كر جفاد غير شيء كر خاطري أمي خو الفيدي بجد نافخ كده نافخ كده. Em ê te li pêşiya te bisekine, pê destê te bişkê, me te wî çi hem ko kirina. Pêxember tê êşa. Û bi tekîd pê êşî. Hena dê dê welê binan pê dê. Ha insan ji ra bêm gotineke ji min re bêjim ne weke em kî min re bê ji min re bêjî. Ya em dijwartir e. Ereb dibêjin ve zulmu zewîl qurba eşeddu medadeten alel mer'i min weq'il husamil muhennedî. Birîna xerîba têşênê. Xencera xerîba laşêkî têşênê. Lê ya ehla bêhtir têşênê. Birîna wê kûrtir e. Xwedê Teala taban di wî wextî de kesekî bi birîna pêxember bi êşa wî nedihsa lê Xwedê Teala têhsa. Hema di wê gavê de jî Xwedê Teala Quranê dadixê. Xwedê Teala ser pêxemberê xwe Quranê dadixê. Tebbet yeda ebî lehebin we teb. Û bû û bû Quran heta roja qiyametê wê misilman heyfa pêxember aleyhi selatü weselam di vê gavê de di wê di wî mewqifî de wê heyfa pêxember aleyhi selatü weselam ji emî wî hilên. Piştre gelî bira Pêxember aleyhi salatu weselam bi vî mewqifê hana dawa e'lan bû û tiştekî veşartî nema. Divê welê bê em ser tebbetê de Ebî Lehebin bisekinin. Taban wek me got sê sal ji dawa veşartî bû. Dest pê kiriye Pêxember aleyhi salatu weselam îlana dawa xwe kiriye û deh sala berdewam kiriye hêd Mekkeyê de ye. Dawa di Mekkeyê de 13 sal bû. Sê sala bi dizî bû, deh sala eşkere bû. Di hinê welê bê gelî bira rojekê ji roja nehate bîra Ebû Leheb Û nehate bîra xeyrî mînakê ji kê ji ew kesên ke muşrik bûn ku bawerî pêxember neanîn. Meriv yanî Ebû Leheb rojekê ji rojan pêşiya pêxember nesekinî negotiye de ya Muhammed ma gotina te ne gotina Xwedê ye. Ekîdî got pêxember got ne belê gotina Xwedê ye. Wê got te negotiye min tebet yeda Ebî Leheb û mir'atu Hemmalat el-Hatab fî cîdîha heblun min mesed a te negotiye yani ez ehlê cehenemê me. Pêxember bê belê. Ê bê ve ji eleqel şî ji bo xatirê fitnekê di nav misilmana de çêkê. Yan wek kufara lê herkê hatine pêşa wî sekî dimane gotibane ya Muhammed eşhedû en la îlahe illallah ve enne Muhammedun Resulullah. Ve ez bûme misilman. Manayê na Kur'an hate derewa. Di hinê we lê bî. Heta Ebû Leheb jî mir, Ebû Leheb hema nexelit. Nehate bîra wî. Bêaqilek bû, ne siyasî bû. Rojekê jî nehate bîra wî ku wela ez ê vê xefkeha ji Muhammed re jî û ji misilmanan re jî û ji muşrikan re jî ez ê vê xefkeha vedim. Madem pêxember gotiye ez ji ehlê ez ji ehlê agir im û di Qur'anê de gotiye maneyê misilman nakeve agir de hema ez ê çim misilman. Deqe li didme xuyakirin in Qur'ana Muhammed û gota Xwedayê wî ne hemû jî ne rast e. Li yek ji îcaza Qur'ana pîroz e. Ev jî îcazeke ji îcaza Qur'ana pîroz inû jê re got got ji ehlê agirî û ser wê me heta mir. Nehate bîra wî ku wela ez ê ez ê hema ez ê Qur'ana ez ê xelkê xwe beşekê de. Û mir Ebû Leheb û Ebû Leheb insanekî ser vê weke vê ayeta Qur'ana pîroz gotî wilo me insanekî kafir. Gelî bira çima çima Ebû Leheb ev mewqifê girt? Ebû Leheb ev mewqifê girt ji tirsonekî. Tirsonekî bû. Û insanekî mêranî pê re nebû û ehlê dî jî pê re nebû. Yani heta weke dibêje dibê esebiyeta eşîretî jî zorayî ne nebir. Lê dênê xwe bidine Ebû Talib. Ebû Talib ev mewqifê ha çima girt? Çima gote Pêxember aleyhi selam erê weke dibêje kêfa min te ez erî dikim û gotina te ez bawer dikim û ez ez ê erî dikim û ez nahêlim kes bigihê te wa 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 ha û ez te re nabim musulman jî Ez ê ser dînê Ebû Talib jî bimênim, ez ser dînê xwe jî bimênim, bes deştê ra berdim jî. Çima ev mewqifê ha girt? Ev mewqifê ha girt ji hijêkirina wî ji ehlîtiyê re. Ji hijêkirina wî ji ehlîtiyê re û girtina wî ji rabita xwînê re. Pêxember jî negotiye de na ya emo, wallah madem tu nabîne misilman tu ji min ne lazimî. Negot. Ji bo vê yekê em jî nav xwe de. Em ser ser mistewa malbatê me, ser mistewa kaba me, ser mistewa milletê me Kurd nabi wala insanekî no ke te bê misilman bê her bi qeçi bir nelezî. Yela. Tu insanekî kafirî, insanekî ne misilman, insanekî awayî. Nabi insan li bêjê. Rabita dîn jî heye û rabita xwînê jî heye. Derê welê bê bê rabita xwînê çi kir? Ebu Talib pê re girt. Rojekê Pêxember aleyhi salatu selam li dora Kabê ye li mêj dike dema piştî ku dawa xwe eşkere kiriye. Ebu Cehel heye. Ebu Cehel heye Amr ibn Hişam. Hatiye pêşa Pêxember aleyhi salatu weselam û xeber kirine Pêxember. Xeber kirine Pêxember û destê xwe jî lê dirêj kiriye. Pêxember aleyhi salatu weselam pêşa Ebu Cehel. Ebu Cehel insanekî bi weke çi dibêje de hişk bû û ji wa kesên bi mêr bû yanî weke bi quweta wî hebû, sulta wî hebû. Quweta wî ya cesedî jî û cihê wî di nav Qureyş de jî hebû. Amr ibn Hişam marûf bû. Dibêje pîrekekê ew dîtiye. Pîrekekê ev mewqif dît ku ino Amr ibn Hişam Ebû Cehl wilo te'dem pêxember kir aleyhissalatu vesselam. Piştî ku pêxember dev jê diberdê diçê, Ebû Cehel jî tê di nav tê Mekkê di nav zuemayê Qureyş de dirûnê weke dibê pesnê xwe didê ino Muhammed îhane kiriye û xeber kirinê de. Pîrek jî diçê ew pîreka ku ew jî dîtin ew jî derdikeve diçê ji Kabê derdikeve dibîne ku Hemza tê. Hemza çûbû nêçîriyê. Ji nêçîrê tê û Hemza bêje. Wa ma edrake ma Hemza. Dibêje şêrê Xwedê. Leqeba wî di Îslamê de şêrê Xwedê ye. Û Hemza birayê pêxemberî şîr e bilmunasebe. Hemza jî jê ve tê ev pêreka henakê çêl pêşa wî disekine û di bakiyê de. Eba Emara, Eba Emara ew jî lê disekine xêr e çi heye? Dibêje dibê leqed nale Amr ibn Hişam min ibni axîk ve sebbehu bima yekrah. Amr ibn Hişam weke dibêje dibê tade kurê birayê te kir û xeberên kirine de xeberê pîs jê re gotine tiştê nayê gotin. Rabê dibê ma wî wilo kir Amr ibn Hişam wilo kir dibê erê berê xwe jî rast û rast berê xwe didê Kabê. Tê li Ebû Cehl digerê. Tê li pêşa wî disekinê û bê gotin û bê qisekirdin. Pêşa wî disekinê û dirajê qewsa xwe û li cî wî dixê. Hin rîwayet bijin dijî buks pê vekiriye. Yanî lekme lê daye. Dibêje etedribuhu etedribuhu wa ana ala dînî Tu lê dixê tu li kurê birayê min dixê û ez ser dînê wî Gelî bira dema ku ev gotineha got dema ku jê re got ku wa ena ala dînî di wê demê de ne ser dînê wî bû. Ne ser dînê wî, ne misilman bû hingî. Bes çi ji weke dibêj ji eksê Ebû Cehl û xwîngermbûna wî na xwînkeliya wî ser kurê birayê wî hişt ku vê gotina hebêjî. Ehlê Ebû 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 Cehl dixwazin ku rabin li Hemza vegerin, taban Hemza jê re got wextê golê daye, wextê golê daye dibê li min vegerê got karibê. Got karibê li min vegerê ne. Taban ehlê Ebû Cehl rabûne danqena xwe bidine xwe weke dibêje li pêşayê bisekin, Ebû Cehl ji wan dibêje bê dev ji Hemza berdin, min te'del kurê birayî kiriye. Hemza jî vêce xwe digire û tê cem Pêxember aleyhi selam vêce berî ku here cem Pêxember xwe difikire de menim gotina ku xwe got. Menim got ana ala dînîhî. û insan taban vêce gotinekê dibêje ê weke Hemza ser gotina xwe navegerê. Asabiyeta asabiyeta ehlîtiyê asabiyeta xwînîtiyê ha hişt ku Hemza bibe misilman. Û esebiyetê hişt ku Ebû Talib bimêne ser dînê Ebdulmutalib. Û esebiyetê hişt ku Ebû Leheb jî evî mewqifê hayî. Nebaş bigirê. Gelî bira ev her sê mewqifê hanakê ku em tê de bifikirin dê xuyakirin û însan wextê dawa hijêkirina ehla dike û hijêkirina malbata xwe dike û eşîra xwe û miletê xwe dike divê di hudûdê di hudûdê însaniyetê û di hudûdê weke dibê exlaqa de bê bê esebiyet. Dema ku em dibêjin weke dersa çûyî de dema ku me got inu însan ê ulemayê misilman e di nav kurda de dema ku em dibêjin lazim e ber barê kurda ra bin ber meşakilê wa ra bin behsa meşakilê wa bikin di êşa wa de behsin di feqîriya wa de behs kin ne manayê na ke em dawa esebiyeta qewmî dikin em dibêjin inu wela manayê na ji xeyrî mileta ne baş in. Na, em ne mehleyê dibêjin. Em dibêjin ulemayê me divê dest pê bikin ji mala xwe. Mala xwe islah bikin, nû ji mala xwe berê xwe bidin mala xêrî xwe. Gelî bira Îslama Hemze Xwedê jê razî bê quweta ku ji pêxember re çêbû. Pişta wî qewîn bû. Lê belê lê belê Qureyş qewîn e. Qureyş eşîreke di nav Ereba de ne esan e. Weke dibêje dibê pêşengê Ereban e. Hê Kabe di nav lapê wa de ye. Hê Mekke bi cihê xwe, bi qedrê xwe hê di nav lapê wa de ye. Û teban dest pê kirine gelî biram çi kesekî ku însanekî misilman di nav lipî wî de ye ji ebda ji kola yan ji ehla dest pê kirine vêca wa diezibên. Wa diezibên ezabeke gelekî wa têşên. Em ê di ezabê wa de înşallah di hefteya were de bişan înşallah. Lê belê Ê herî dijwar, ê herî weke got ku agir çavî wî dibarin, ji mala xwe derket. Got bes e, bes e ev Muhammed ev miletê ha ji veqetand. Ev kesê hana Muhammed ehlê Mekkeyê lev xistin, parçe kirin, mezinê wa pîs kirin, pût û esnamê wa bêqîmet kirin, li vê dê û bes ez ê rabim derkevim çi wî bikujim. Kî bû? Umar ibn el-Xettab. Umar ibn el-Xettab însanekî xort bû, mêr bû, kesek di Mekkeyê de nebû illa jê tirsa. Di adeta xwe de jî hişk bû. Hişk bû, xelk hesab jê dikirin. Û mezinê Benî Edî bû. Xort bû, jê meztir hebûn, lê belê ew hilbijartibûn ku bibe mezinê Benî Edî. Û bayelozê Qureyş bû. Yanî sefîrê Qureyş bû. Wextê xwestibane jî Umer tê ştexilê. Te here mufawedata bike. Te here bide û bistêne. Teb'an Umer bi hişkbûna xwe, hişkbûna xwe nermbûnek tê de hebû dilê wî de. Ji bo wilo gelî bira ez dibêjim ez bê hêviya hêviya xêrê ji kesî qut nekim. Umer Rojekê pîrekekê dibînê ew pîreke misilman bû kara xwe dikir ku koçber bibe her ne Hebeşê. Weke di koçberbûna yekem. Jê re dibêje dibe Sebbahakumullah. Yani Xwedê weke dibe bereketê bixê sibaha we de. Pîrek dibê wela ev gotin ne gotina însanekî hişk e. Tê ji mêrê xwe re dibêjê dibe wellahî îro Umer ibn el-Xettab gotineke wilo jê derket. Gotineke weke gotina misilman e. Rabêje dipirsê. Dibe yanî te behwer dike inu Umer bibe misilman yanî? Te teweqe dike Umer bibe misilman? Dibe erê. Dibe hema bizanibe. Bizanibe. Eger kerê mala Xettab bibe misilman, nû vire Umer bibe misilman. Ha? Kerê mala Xettab eger bibe misilman, wê Umer bibe misilman. فلا والله لن يسلم الذي رأيت حتى يسلم حمار الخطاب. Ji bo wê yekê naskirin Umer çi ye? Umer jî derket û berê xwe dê mala ku pêxember tê de ye. Malê nas nake wê çê lê gerê de qela wî bibîne wî bikuje. Şûrê xwe girtiye û derketiye. Birê de yekî ew dîtiye Neîm ibn Abdullah. Neîm ibn Abdullah ew jî yekî ji eşîra Umar e. Yek ji eşîra ji Benî Edî ye û misilman e. Û misilman e wextê ku Pêxember aleyh Umar derdikeve wî dibîne. Taban ew na Umar nizane ku ew kes misilman e. Nizane ku Neîm ibn Abdullah misilman e. Jê re dibêje Xêr e, çi bela tê tu li derketê tu li qeherî? Dibê ez ê îro vî mewdûî timam kim. Ez ê îro vî karî wê vî mesele hene ya ku Qureyş veqetand û Qureyş parçe kir û Qureyş weke dibêje dibê mezinê wê pîs kirin, pûtê wê bê qîmet kirin, quweta wê weke dibêje dibê dijî quweta wê disekine, dijî malxirabûna wê disekine, ha pêşiya malxirabûna wê dixwaze. Ez ê îro hedekî jê re deynim te çikê ku ez li Muhammed digirim deqel ez wî bikujim û ez Qureyş jê xilas kim. Ez ê xwe jî jê xilas kim û Qureyş jê xilas kim. Taban derket. Wek me got Neîm ibn Abdullah wextê got his kir Erê rast e însanekî misilman e û rast e wê niha behsa hineke misilmanî dî jî kê. Bes dixwaze ku riya Umer vêce biguherê. Deqina karibê mecalê bidê xwe herê ji pêxember re bêje hay ji xwe hebin. Dibêje dibe ya Umer te gelekî te xwe darî çavê xwe de dîtiye. Ma got Muhammed bikujê. Muhammed bikujê. Qey ehlê Muhammed wê dev ji te berdin. Baqî keskî Muhammed nîne. Ew jî lê divegerin dibê berem bikujin. Yek muqabilê yekî berem bikujin. Bes teqena Qureyş jê rehet bibê. Rabê Neîm bin Abdullah jê re dibêje dibê ya Umer here mala xwe ewilî mala xwe islah bike û mala xwe durust bike û wajirê vegerêne dûvre berê xwe bide Muhammed. Taban Ömer dibêne sekinî. Kê mala me? Dibê here xwatem. Xwate Fatıma bintul Xattab û zilamê nage ku Kur'amê bi Umera, zilamê ne Kur'amê tam Seîd ibn Zeyd ew bûne Musulman. Nebêje çilo bûne Musulman ez pê nehzem bi here her pirse de xwe zanibê. Taban divê de dehnê welê be gelî bira. Neîm ibn Abdullah insanekî Musulman e. Berê şer da Musulman e. Da Fatima û mêrê wê nakêm. Lê belê ewlewiyatê xwe retibandin. Dehnê xwe dayê dem. Berer Fatima xê Bera Fatime aciz kê, Kur'anê xwe aciz kê û li ber herê pêxember ne berê we bide Fatime û Kur'anê wî. Deqene mecal bi Neîm re çêbibê herê bike pêxember aleyhî selatû weselam û jê re bêjê bê wella hey ji xwe hebe tera Umer hal meselî bînayek Umer derketiye û dîn bûye û agir çavî dibarê. Umer jî tê li derî dixê. Seîd ibn Zeyd û Fatîme her du jî Xubab ibn el-Aret sehabîkî pêxember li cem wa bû ew dielmandine Qur'anê. Qur'an ji wan re dixwend. Wextê Umer gihaye ber devê derî derî xistiye û pê hisanê got wela Umer derbas bûye. Umer derbas bû, kî jê re vekir? Seîd ibn Zeyd derî jê re vekiriya, hema li pêşiya wî disekine. Dibê tu xira bûye, sebat. Yani sebat taban di urfê Qureyş de inu te dev dînê bavê xwe berdaye tu çê ser dînê Muhammed. Xira bûye. Jê re dibêje dê ya Umer tu çi dibêje ku heq bi dînekî ji xeyrî dînê got serî dînê bavê te û kalê te waye. Hema li ber sekinê û lê didê. Wî dê erdê. Xweha xwe tê ber xweha xwe ve. Jê re dibêje tu jî xirab bûye. Ew jî vê gotinê jê dibêje. Dibê ya Umer tu çi dibêje ku heqî bi dînê bi dînekê dibî ji xeyrî dînê bavê te û kalê te. Li ber wê jî disekinê û li wecihê wê dixê. Wextê li wecihê wê dixê xwînê jê tênê. Xwînê jê tênê ewa ku distê Qur'ana ku vîce ji xubab standibû ji distê wê de dikevê. Wextê ji distê wê de dikevê Umer jî dawê lê dike dibê ka bê ew tiştê ku di serê de ket ka bide min. Fatîma jî dibê dibê ez nadime te. Bide min ez nadime te we'dekî sozekî jê disênê. Eno îhana wê neke. Dibê ez îhana wê nakim. Dibê baş e madem îhana wê nake here xwe bişo û were rajî de. Here xwe bişo û were rajî de. Gelî biram ji bo vê yekê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje bi goyek ji we qeherî û ji torê xwe derket û aciz bû ber herê destmêj bigirê. Şiştin, destmêj dihêlê ku esabê însan sar bibin. Gotê ku here her xwe bişo. Dû re race race vê vê sehîfe ha. Taban di vê halê de Umer çû. Umer wextê ku piştî ku xwe dişoyê û tê û dirajê wê tiştê ser nivîsandî sehîfeye û divekê û dixwînê. Umerê dîn ê ku derketê pêxember bikujê, Umerê ku agir çavî wî dibarî, Umerê ku dibêje dibe ez ê Qureyş Muhammed ez ê Qureyş rehet kim û Muhammed kujim zî wî xelas kim. Dest pê dike vê sehîfe hat xwînê. Taban destpêka sûretê Taha ye. Dixwînê dibê Taha ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. إن هذه آية تخين قرآن بيتشاس عدنا ربي مديا مهمة سكن عمر وقت يقول في آية تخينين هندروي عمر ميشي عمر كياني عمر تي حاجة عندن إنسان بعقله إنسان بعقله لو أكو موجود عصبيات ومصنبون تكبر دهليك وجارنا حقيل في شاشة إنسان كور ببي حقيل نبي وقت يقول بيعها تخوني عمر دراميت برسي. تبي قريش قريش. سر ذاك شري محمد تكي. طبعا وقت يقول بجاب ربا سؤالي هات خواويجي وزافايويجي دليوانا قشت بي دبي عري درابي عمر دبيجي دبي أبقوتنا ها نقوتنا بشرة. هذا ليس بكلام البشر. أبنا نقوتنا بشرة. دلوني على محمد. بري بدنا محمد. هما وقت يقول أفيش تغالي يدبيجيم دني ولا بيم بيشغال سنة وقت بدليوي خيري بقاسم نما تصبري. خواهي خطا بيجي ده. القرآن يو خطا بيجي وخباب بن العرب إيجو أو تعلمان القرآن وخبشار دون ويجي خدر خست ويجي خوا وقت بيجي بشار دركت وهات بيشاي سكنين. ويا عمر يا عمر ألحق يا عمر وكن خير الرجلين. بلا زي يا عمر وتم باشترين هردو زلامة با. چیروک چه یا خباب؟ باشترين هردو زلامة چیه؟ گو پیغمبر عليه الصلاة والسلام تجيبات مدام دائما بيجي اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين. يا ربي إسلامي قوينك وتبهزك وبعزتك بمسلمانية يكج هردو عمرا. عمر بن الخطاب يكام وأبو جهل يكام عمرو بن هشام. اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين. ألحق يا عمر. عمر جين خبابرا بري خديم مالا الأرقم ابن أبي الأرقم. وكسكيل المشركة نزاني بيقول بيخبر الوديع بيقول عمر جين نزاني بالوديع وش خيراب شيراب بيخبر وعمر هرد كارجي وصحابة رجي قو عمر نزاني بيقول كوديا. بيقول زاني بدي بري خراس دوانا هناك ده تفرسي كان محمد الكوديا. وريا خو دكاري دكاري جم بيخبر يا خو غار تقرا بيخبر بكوشي تقرا وري بيخبر بحور بيجي. ليه دايم وينا هاتيت بيجي خباب جرد بيجي بيجي بيخبر لمالا الأرقم ابن أبي الأرقم. وعمر بيجا بلزكا. Xurttir ji ya ewliya ku ji mala xwe derketî. Lezeke xurttir çû berê xwe didê Dar el Erqem. Leza ewil ew bû ji bo xatirê ku Muhammed bikujê. Lê belê leza duwem teqela bigihê Pêxember aleyhî selatu weselam û pê behwer bikê. Dibêjin wextê ku derketiye bi qeherekê derketiye, bi qehera ku ji pêxember diqeherê. Lê ya dûa wextê ku diçê dibê dîsa qeherbûn ser xuya ye. Şûrî wî pê re ye. Qeherbûn ser xuya ye. Lê azbûna wî vê carê jê ye ku û çima misilmaniya wî exir ye. Dibê dema ku hatiye ji wê rê vetê pê dihisin. Sehabe pê dihisin hatiye li derî xistiye lê dibêjin kî ye? Dibêjin bê Umer e. Ibnul Xettab. Dibê rabûye sehabe hemika xwe ber hate veşartiye. Umer e. Jê tirsin. Hemza di nav wa de ye. Hemza dibêje dibê Ya Resulallah wî ji vir bihêle, de'hu lî. In kane yuridu xeyran qabelnahu bil xeyr we in kane yuridu şerran qeteltuhu bi seyfih. Ez ê bi şûrî wî bikujim. Ber derbas be. Pêxember jî dibê ber derbas bê. Dibêje berdin. Umer hatiye derî jê re vebûye pêşiya Pêxember aleyhissalatu vesselam sekiniye. Pêxember jê re dibêje Ibn el-Xettab ya kurê Xettab ma ne bes e ma wextê wê nehat Elem ye'ti el-ewane ya Ibn el-Xettab Hema Ibn el-Xettab jî pêşiya wî sekinê dibê eşhedû en la ilahe illallah ve enneke ya Muhammed Resulullah. Û dema ku gotina şehadetê dibêjê sehabe bawer nakin. Ji kêfa hema dirabê dikebirên. Piştre Pêxember aleyhissalatu vesselam dema ku Umer Islam Umer bi çor xwe xwe veşartiye. Çima xwe veşartiye? Ya Resulallah em ne li ser heqiyê ne? Bê belê. Dibê Qureyş li ser batila, li ser batila ku belê. Çima xwe veşartiye? Ya Umer tu zanî em ji wê tirsan. Em jê weke tirsin. Dibê rabin. Rabin em ê niha rabin berê xwe bidine Kabê û em ê di Kabê de nimêj bikin. Dibêje dibê misilman derketine misilman dirêz çêkirine Pêxember aleyhi selam weke dibê li pêşiya hemû ye û li ser rêzekê Umer bin Xettab sekinî û ser rêzekê Hemza sekinî û berê xwe dane Kabê û di Kabê de nimêj kirin. Dibêje Qureyş wextê ku li wan meyzan diye kesik newêriya xwe nêzîkî wan bike ji ber ku Umer û Hemza di nav wan de ne. Û Xwedê Teala îslama xwe û dînê xwe bi her du zilama qewîn kir û bi her du zilama hişt ku cihê misilmana jî kê pişta wan jî qewîn bê û piştgîriya wan jî xurt bibe. Hemza me'el esef. Zû hate kuştin û şehîd ket. Lê Umer jiyana xwe berdewam kir piştî Pêxember re û bû xelîfê duwam piştî Ebû Bekir Xwedê jê razî bê. Gelî biram, sîreta Pêxember her berdewam e û înşa Allahu Teala bi xêr û selamet di hefteya werê de em ê bisekinin pê gelo misilmaniya ve her du kesan menha Qureyş kir ku kesekî tezîb bikin yan na yan misilmana gelek eziyet dît û xaseten ew koleyê ku bûne misilman. Heta wî wextî de înşa Allahu Teala min tev de bimînin di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.